Абдулла Тукай шығыры «Она дұғасы». Міне кеш, зур ауыл үстінде шықты нұрлы ой қолқып. Күмішленген бүтін үйлер, өсақралар тұра балқып. Ауыл тын, ертеден кешке қадар қызмет етіп орған. Халық йықлый, қаты, тәмлі, өрәхәт ұйқуға талған. Урамда үрме үтлер де ауыл өлген, тауыштын юқ. Ауыл қырында бір үйде, фәқат сүнмей тұра бір ұт. Әне шул үй ішінде естуінен сыңра бір қаршық, намазлыққа отырған, бар жиханнан көңліні аршып. Көтерген қол дұғаға, ет ете ұшында өз ұғылын. Құдайым дей, бәхітлі болсайды, менім сүйген ғазиз ұғылым. Тамадыр мескенімнің көзлерінен тамшы-тамшы еш. Қарағыз, шул дұға мейінді, тәңірі қаршына бармас.